Report. Magandang morning, Idol Dennis. Please come in. Yes, good morning, Idol Bernard. Bayad iti nagpintas tapas nga papampanangan iti Rabi. Nakawa sa'yo iti informasyon iti may isang FP French nga darigitay armado nga kaming iti PNP. Iti mismo nga magasalamat iti surat iti lawag. Iti panang verify, Idol Bernard, nabuan tayo nga iti napasamak na tanga pamaltog nga iti suspect kita may isang abogado. Hala? Si private lawyer at actually 29 years old, may issue iti naitudo nga ng paltog iti ag 75 nga lalaki iti barangay 13 makatsalamat iti surat iti lawaga naman nga datoy ket naka-recover iti kami iti pulisya iti iti 9mm pistol dati basyo iti caliber 9mm pistol manipot iti mismo nga crime scene iti sa aden dati biktima kasampang disclosed iti PNP about investigation da iti arriving iti Rabi. So iti agdama Idol Bernard out pa iti official tatang spot report yung parupat iti PNP saktan dati napasamak napamaltog iti barangay 13 salamat iti lawak iti parbaring itabot lang ang bigat at ang doon iti maawat nga informasyon manipot si PNP iti surat kilawag game iti siya ng informasyon nga parupat at iti pamaltog kaya nakiramramanan iti 29 years old na private lawyer iti ito nga iti biktima at ang tawan iti 55 manipot iti barangay 13 magat salamat iti sulat iti lawaga iti agdama ay laboratory ng investigasyon iti PNP aseklan iti investigasyon iti napasama poldo dahil suspected tingelen iti lawaga iti PNP ay panasawan natilimot laing dahil abogado nga suspect dahil may pagarot napamaltog napasama iti lang Rabi iti barangay 13 magat salamat ana datoy gapota initial ana nga tati ana na Bartek da tarabi nga napasama ko adaririri da awan pay kasya Idol Dens awan pa ita medyo alok pa lang iti PNP ta mawasan din apay nga tano digiti abogado kada kasakat alof da hamo madlaw Idol Dennis yung gagangay nga tataw kat maipadamag nga dagos nanad ako na di para informasyon. Apay kat adamot krimen nga napasamak. Ignorance of the law excuses no one. Apay kumano abogado. Kat agpapada dan tumot la aming nga tao. So kaya basta dahil kay naganti ibog kita medyo mabayag basit na ginad. Di informasyon na may paparopat ka rin di authorities agad. But anyway, basta siguro bigat kita adan iti pagdurasan na hindi pa lang tumatandama wala taba ka maunaan datay manin awon pa na po sa mami kagit dan tinapasa nangigda kan di ka iso dat agpalo apen nga ba na at least na ipagama ko yun pinapasama sa pangmaltog barangay 13 iti lawaga so itagdawa ito pa lang Idol Bernard di ka kayo na amon sa'yo nga damag manipula mismo iti korpo ti pulis na barbaring awan tinayonan sa iti kalman sandeket peaceful iti probinsya de Ilocos Norte ngayon iti karabyan na ket na ada iti pakamakam sa informasyon ang ipalagad na pasama kumaltog iti barangay 13 magatsalamat iti surat iti lawaga damag palang manipod mismo iti kwarpo ti pulisya Idol Dennis Alipio tatak Aramen.